Dreamweaver'ın en güzel özelliklerinden birinin CSS kuralı ve özellikleri oluşturmasının tek bir ekrandan rahatlıkla yapılabildiği idi. CSS stilleri alanında yeni bir stil oluşturuyorum ve bir class oluşturalım buradan. Çerçeve adında bir class oluşturuyorum. Önemli değil. Ne olduğu şu an için önemli değil. Benim şu an yapmak istediğim şey bu CSS kuralı tanımlaması ekranını size anlatabilmek. Yazım kısmından başlıyorum. Yazım kısmında font family. Buradan var olan fontunuzu seçebilirsiniz. Font size'dan yazı tiplerinizi seçebilirsiniz. Hatta buradan bir tane seçip sağ taraftan da oranlarını hangi ölçü biriminde olacağını seçebilirsiniz. Font style normal italik yazı tarzında işlem yapabilirsiniz. Oblik değeri meyilli anlamına geliyor. Line height yani satır yüksekliğini 22 piksel yapabilirsiniz. Yani satırlar arasındaki yüksekliği ayarlıyorsunuz buradan. Font weight yazının kalınlığını, bold seçeneği mevcut da buradan yazının kalınlığını ifade olarak ayarlama yapabilirsiniz. Font variant, font değişkenleriyle ilgili bir seçenek. Küçük karakterler olarak gösterilmesini sağlıyor burada yazınızın. Text transform, küçük harfli seçenekleri var lowercase'de. None yok değeri zaten default olarak geliyor. Kapitalize de büyük harfliydi. Color seçeneğinde yazınızın rengini değiştirebiliyorsunuz. Text dekorasyonda underline'ı seçerseniz yazınızın altında çizgi oluyor. Overline yazınızın üstünde çizgi oluyor. Line through yazınızın orta kısmından çizgi geçiyor. Birlikte de yanıp sönme işlemi var. Bakın şuradaki yazım alanındaki İngilizce kavramları aklınıza tutun. Örneğin font size, font variant. Font variant'ta iki tane seçenek varmış. Ve text decoration underline. Bu üçünü aklınıza tutmanızı istiyorum. Size, variant, text decoration. Aynı şeyleri kod kısmından rahatlıkla yapabilirsiniz. Göstereyim. ID'miz neydi? ID yoktu. Şöyle bir ID. Deneme ID'si oluşturalım. Buradan font tire size'da 12 piksel noktalı virgül. Font variantı. Bakın orada çıkan seçenekler burada otomatik olarak çıkıyor. Small caps'ta. Bir de text tire decoration yazıyorum. Bütün seçenekler burada Intel lisans olarak yani otomatik tamamlama olarak karşımıza çok rahat çıkabilmekte. Mesela line through seçtiğim anda benim işlemim buradan da tamam olabiliyor. Sağ taraftan da olabiliyor. Tamamen size kalmış. Yani eğer yazmaya alışkınsanız kod ekranı. Eğer bu pencereye alıştıysanız CSS kuralı tanımlaması ya da CSS stilleri alanına gelip buraya alıştıysanız buradan özellik ekleden 3 şekilde CSS ekleyebilirsiniz. Ayrıca şunu da unutmayın. Ekstra seçenekleri burada görebiliyorsunuz. Bu da püf noktası olsun. Tekrar bir kere tıklıyorum. Bakalım sırada arka plan seçeneği var. Background color arka plana renk eklemenizi sağlar. Deneme ID'si kullanan artık nesne midir, div midir, tablo mudur? Onun arka planı yeşil oluyor. İmaj kısmından resim ekleyebilirsiniz. Background repeat tekrarlamanın ne yöne doğru olacağı, X doğrultusunda, Y doğrultusunda ya da tekrar olup olacağını belirtebilirsiniz. Background attachments ise arka plan eki. Kaydırma çubuğu ekliyor ya da eklemiyor. Background'ın yani arka plandaki resmin elementin artık X'ye konumu. Hangi alana, hangi konumda olacağına siz karar veriyorsunuz. Top, center, bottom şeklinde. Burada gördüğünüz ayarların hepsini kodla yazabilirsiniz. İlk seçeneğimiz bu.